Om Sai Ram, Vanakkam, welcome to grandmasclass. We are going to learn about the word although. Although means in spite of something. அதாவது இருந்த போதிலும் அப்படிங்கிற மீனிங்ல இந்த வேர்டை நம்ம யூஸ் பண்ணலாம். It can be used at the beginning or in the middle of a sentence. But comma is not added after this conjunction. So இந்த வேர்டுக்கு பின்னாடி நம்ம கமாவை எப்பவுமே யூஸ் பண்றது கிடையாது. இப்போ எக்ஸாம்பிள் சென்டென்ஸ் பார்க்கலாம். Although it rained all day, we enjoyed the match thoroughly. She failed the exam although she had worked very hard. அதாவது ரொம்ப கடுமையா உழைத்த போதிலும் அவ எக்ஸாம்ல தோத்து போனான். Although it was a cool night, I was sweating a lot. ரொம்ப குளிரான இரவா இருந்த போதும் எனக்கு ரொம்ப வேர்த்து கொட்டுச்சு. ஸோ ஒரு விஷயம் இருந்தாலும் நடக்கக்கூடிய விஷயங்களை பற்றி சொல்லும்போது இந்த ஆல்தோங்கிற கன்ஜங்ஷனை நம்ம யூஸ் பண்ணுவோம். Thank you for watching. Like, share and subscribe to our grandma's class. Om Sai Ram.